Parte 2 de la auscultación cardíaca. Hoy auscultaremos soplos cardíacos. El primero es una estenosis aórtica. El segundo es una estenosis mitral. El tercero es una insuficiencia aórtica. El cuarto es una insuficiencia mitral. Y por último, una insuficiencia tricuspidia. Dale like y comenta si quieres un video más sobre ruidos cardíacos.